Sæl verði og verið velkomin í flugismiðuna. Í þessu myndbandi ætlum við að nýta núna Cat's Whisker. Þetta urriðafluga. Það þetta nýtið í mörgum litum þá með þetta bleikt alls konar. Nú nýtið í hérna Black Ghost litunum og bara því sem ykkur dettur í hugið. Hún virka mjög vel, svona græn, sjartrúðsgræn eða jafnvel neon gul. Blík, svört, hvít, bara eins og við viljið í rauninni. Það nú til íslensk fluga sem að heitir Styrla og norðanheiða fluga. Og sú fluga nú ekki ólík eða fjarri lagi Cat's Whisker, það kannski aðeins öruvísi efni í búkinu á henni, bara tjenil og svo silfur vafningunni, það sem sé svona marabú skott og marabú vengur og svona dambel augu, þannig að þetta er nú myndi ég að segja nokkuð líkt af því sem ég hef séð að styrðunni nýta. Við erum að nota Arex sem sé NS-118 reynda númer 6 í þessa flugu. Strömmflugu klokkanir, Nordic minnum eins og NS standi fyrir Nordic Salt. Við erum að nota 8.0 sample fly classic waxed tvinna eða tráð. Og ég að nota svona augu sem við setja á núna. Það við byrjum á flugun. Þessi fyrir með tráðin einn aftur og svo aftur fram. Byggjum upp svona þrá hérna á legginn og öglunum, fyrir með alveg fram hérna, svona, og sama yfir að nýta nobler, ekkert náttúrulega, veist, mjög líkt nobler, uppbygging og allt þetta mjög svipa. Það sniðið þetta að vera, sko, staðsetja augun, þessi ekki óframalega, þessi kannski eitthvað svona, þá pláss að það verið framan, skiljaði mig, útbúðsí. Þá plássið að vera framan til þess að koma með restina af efninu. Og þegar ég svona augum á þá þarf að fara nokkra snúninga svona þegar verða skökk við þetta. 10 snúninga svo rétti maður sig af og fyrir hinn áttina. Svona zigzag. Gott að vera með sterkan þráð í þetta. Hérna verið nanosilkin til dæmis. Kannski betri. Þannig bara ekki við hendina. Tóða þetta til hérna svona og þetta blík fikkvast á og svo aðeins meira hérna megin. Þannig 10 snúninga og svo förum við utanum augun. Það sé undir vega þarna og hérna megin líka. Og tökum þannig á því þá er þetta að herpa saman tvinnarna sem er komin á. Þá erum við í rauninni að sko loka tvinnanum sko saman neðanfrá þá þegar það búið þá ferið ekki neitt þess að segja mitt alveg pikk til þess að gera þetta enda meira pikk fast þá bara til að gríta á þetta smá sapagap dropa hérna og hérna undir þá þetta ekki að fara nokkuð skapa hlut þyngingin í flugur bara augun. Skottið í flugunni og vængurinn þá eru að nota hvítan marabú. Það ætlum að henda honum næst hérna á. Og þetta eru já, hún klippt í sundur þessi fjöður, þá tökum við hérna bara öðrum megin. Sjáum við öðrum megin í skottið og hinum megin í öðrum megin í skottið. Og hinum megin í vængin. Og þegar við vinnum svona með marabú, þá sjáum við að þetta allt hérna allt. Þú veist að taka kuskið sem kemur að marabúanum hérna frá, svo sammeðinu við fann þetta allt hérna brúsk. Þá verður þetta svona, það má rífa af þessi endana hérna aðeins. Það gerum við með að halda þessu bara hérna saman og
skýtum myndan hérna frá svona það verður jafnari, en það verður allt náttúrulega það verður aldrei hérna kuska af þessu út allt við tökum þetta hérna saman þá þetta skottið á flugunni og það kemur niður á legginn hérna og við erum með sem sé legg lengdina í skottið eitthvað svona það verður aldrei lífið þessu sjá, flott svona og svo förum við með hérna við að binda þetta niður sjá við þannig að búkurinn gildni við þetta að verði þykkari svo skiljum við eftir hérna skiljum við smá eftir bil hérna fyrir aftan augun hann, ég fer ekki með þetta lengur þetta klippi þetta hérna og það til þess að það verður pláss til þess að vinna með vængin sem kemur núna á eftir þá klippum við sem sé þetta í burtu hérna það að líma sér það við eins og lög að gera það fyrir það þetta svona þetta klippum við eitthvað að þessu og búkefnið Við erum ekki með vír eða neitt í það, það látum það bara eiga sig í þennan kattveskar. Í búkinn á þessari flugu þá var ég að nota sem sérna perlu tjenil, þetta á að fasta út í búl, sem brúflæ. Við hóttum við til dæmis. Þá ég að nota svona annarkvort þennan græna eða svona sjartrús grængula. Og svo má náttúrulega nota bleikan og bara þú veist í rauninni hvað þið viljið sko fjólubláan bara það bara finna litinn sem fiskunni vill það ekki tryggsi í þessu öllu við tökum þá eins og við séum smá að þessum græna hérna eitthvað svona þannig að þetta dugi þetta leggst vel að þetta efni og það ég leta að vinna með eins og þessi efni frá Semperfly og við erum búin að fara á nokkur marga fundi með eigendum Semperfly sem eru bara ekki neti og búin að fá að kynna staðins hvernig þetta efni framleitt og það má segja þau sé að taka sko framleiðslu á flugunýtingar efni bara almennt, bara upp á næsta level upp á nákvæmni og fleira í saman til litun á efni þeir fá alltaf sama litina því þeir eru nákvæmna formúlur og veist, ákvæmnar aðferði að lita efnið það er lent í þessu frá sundum öðrum framleiðendum að hérna og kaupir sem sérna flúor yellow marabú fjörir Sjá, þetta hérna fram og hingað, ekki lengra. Kaupir hann flúor fjarir, gular, notar þær, ja, þú veist, og svo kaupir þau aftur sömu tegund og allt þetta. Þá ertu bara ekki að kaupa sama lit og að standa litur við pakkanum sér sami, sko. Þá er bara lit og lotan bara í þeirri litum bara, bara aðeins örvísa, það er hann að pínu tónnáni Við stærra grátina. Þú klippum hérna þennan enda í burtu. Og herðum þetta niður hérna svona. Þá kemur vængurinn. Það restin af þessari fjöður hérna. Og við gerum eins með hann til leiðilegt að vinna með þetta. Marabúinn, svöndum, við getum verið leiðilegur. Allt hérna í kuski fljúgandi út allt. En það fylgir þessu að nýta flugur kusk svona ef að þrýfa upp eitt þessi og svona hendum þessu svo tökum við hérna lausa kuski hérna þessum fjöðrum sko leggjum þetta meira saman og svo með þetta bara að geti bleitt bjötana eins og setja á þetta þá sem sé við erum þetta meðferðilega og það sama með sko við bleitum hérna endan Ef maður gerir þetta, þá allavega fer þetta ekki allt út allt þegar við erum að nýta þetta niður. Og upp á límingu og þetta sem skiptir ekki, þú veist, allir máli hvort sé, þú veist,
blautt eða ekki. Þannig að vængurinn á flugunni þá samsíða cirka bát skottinu eða kannski aðeins styttri. Það mælt hann hérna út, þannig bara þetta, segjum það, þetta langur. Skiptum með putta hérna, mælum. Ef þetta allar voru lengdin, við ákveðum það, þá setjum við fingurgómana hérna á sömu samskipti og þá þetta, nákvæmlega þetta, skurðarpunkturinn á fjörunum. Þannig getur maður nota bara, þú veist, puttana og til þess sem verkværi. Ég veit ekki hvað maður að vera að nýta maður hefði þá ekki. En þannig kemur þetta sem sé bara hún að nýður, sjá við, svona. Og fer hérna, sem sé vel að þræði til þess að tryggja þetta, þá verður hún blaut, er hún ekkert neginn svona. Það alltaf að þá sé vangu standa upp þegar þetta komið í vatn. Þá blotnar þetta náttúrulega og leggst aftur. Ég að velta fyrir mig hvort ég hafi pláss í að bregða á þetta smá hérna smá fyrir hausinn jú, gerum það þannig að hefði borgað sér fyrir mig að hafa þetta sko, hafa hérna efni sem ég klifti að hafa svona nokkur sentimetru lengur ekkur 4-5 sentimetru lengur þá hefði ég ekki lent í þessu en gott fyrir mig að lenda í þessu og sýni ykkur þetta, þannig að það að stundum að áætla pingu lítið meira efni heldur en nota þær, þannig að maður verið getur short on it þá þetta bara sama góðan bólka fyrir að tvinna svo fyrir þetta efni hérna yfir þetta að sjá því að þá fyrir við fram með tvinnarnanda, alveg fram á þegar tökum við snúningin með vittanum sem sé, svona og ég áttu hérna á bakvið herðum þetta alltaf og læsum svo efni hérna og nuttum tvinnunum hérna á milli eins svona og gefum þessu nokkra harða varninga hérna svo þurfum við að styrta þetta til og stytta þessi fer hérna burtu svo verður náttúrulega svona fanir eða hlut af tjenilinu fer fyrir augað og það getur pyramenn. Það hægt að taka þetta hún að snýrta þetta eins í kringum augað, sko, eða viljið. Það líka bara að láta slæta eins og þér, sko, það svona, ég fylgir hreinskilið hefur til að skipta yngur máli. Þá búið þetta smá haus hérna. Það svona, og þetta lætum við bara duga og losum hana, hérna sjá við, snúum henni hérna upp. Ég geri þetta til þess að þegar ég geri hnútin þá húrar hann ekki fram að það nú ekki oft sem að gerist en ef það lítið pláss og þykkur dráður og svona þá voru ég að nota bara sem sé gamla góða vipfinnising að geta að gera hnútin. Þessa flugu hef ég veitt átaldið bæði í þessum lit og fleiri litum og hún virðist virka rosalega vel í hennar grænum lit eins og þessum eða þá þessum hérna Það græni þessi og svo eru bleikulítiðinni sterkir líka, minna, miklu minna sem ég nota bláu og svo er svona flúor appelsinugult og rauð appelsinugult er sterk líka. Þá bara að lakka flúguna, splæsum sabakaf í það, var ekki kannski betra, já, ég finn að gera hnútin, hvað ég að rugla hérna. Svona, þú getur við lakkað. Þá sem sé bara lakka á þetta hérna svona. Og þá er hérna kattviskar klár. Og er þetta neitt að styrðu, ég held að hann vilji það ekki hann hefna þá sem nýtt hann í spurðið nú einhvern tímann. En það er þessi við segjum, styrða þessi fluga, ég veit ekki. Alveg hverja munurinn að maður bara búka því þetta er uppbyggt að hérna eins og virka bæði alveg frábæðlega. En ég þekku kjærlega fyrir áhorfið þegar mér endilega gerast áskrifundir að rásinni sem þetta like og vídeo, deila því og allt þetta. Styrkja rásina, hvernig væri það, þið finnið link niðri sem sé í lýsingun og vídeo til að styrkja rásina. Þar finnið einnig uppskrift af hlöfunni. Þá gæti ég næst hans ég að styrra þessu gott. Takk fyrir.